As a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. Khulumkha, ang Monalisa Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuk sak jorani kobor koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Phasalo patrolling khlaiwi tongmani jorao silai patham twinairok bai guli kokjagwi thwikha 145 Battalions ni khoroksa BSF jawan, mung Girish Kumar Yadav, tongthai Madhya Pradesh. Patimungni yagulo BSF ni helicopter bai khe tubujakha Rajakhor Agulini Aile Sakam nogo. Phiyaba thwikha hinwi sakha bono saknainairok. Patimung phasal phungo Kanchanpur bwkhasteni Anando Bazar thanani bisingo khopjaknai Ulsebara Mizoram border amchaio. khlaijak Maharaja Bir Bikram ni achaimani sal panda manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, Salka Tripura ni MP Rebati Tripura, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia kosong. Haino hai bisi 60 umorni khoroksa chakra bai romphrejaknani chaitokjakha bisi 10 umorni khoroksa chwrai. Phiyaba patimungni yagulo FIR narwkliya Khowai thanani police. Paithago koktwma thumnairokni pressure bai sangrong sal hor diboro FIR yachakha Khowai thanani police. Patimung sangrong sal diboro Khowai thanani Mahadev Tila amchaio. Phasalo ADC haphangni luajimung bai Khumulwngni Maharaja Bir Bikram Lamprao khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni philsara 14 achaimani sal panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rikha ADC ni chairman Mwchang Jagadish Debbarma. Phasalo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi phiyogwi rijakha Santir Bazarni National Highway kinaro swnamjak Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni mangthong. Manjakha MP Rebati Tripura, Montri Rampodo Jamatia, MLA Pramod Reang akosong. Phasalo nuyungma bwskango Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni achaimani sal panda khlaikha Maharaja Bir Bikram Welfare Society. Pandao narwai motom wngwi manjakha hasteni Rajkumari Pragya Debbarma. Aboni yagulo Ujjayanta Palace bwskangni simi khlaijakha kaisa naithothok rally. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasalo patrolling khlaiwi tongmani jorao silai patham twinairok bai guli kokjagwi thwikha 145 Battalion ni khoroksa BSF jawan mung Girish Kumar Yadav, tongthai Madhya Pradesh. Patimungni yagulo BSF ni helicopter bai khe tubujakha Rajakhor Agulini Aile Sakam nogo. Phiyaba thwikha hinwi sakha bono sak nainairok. Patimung phasal phungo Kanchanpur bwkhasteni Anando Bazar thanani bisingo khopjaknai Ulsebara Mizoram border amchaio. कुछ तो बताइए, नाम वगैरह कुछ। Phainai Village Committee chongbari tei 2023 Bidhan Sabha chongbari no bwskango tonwi hasugo haino hai nukjak phirkha silai patham twinairokni uphla kaphla. Phasal phungo Kanchanpur bwkhasteni Anando Bazar thanani bisingo khopjaknai Ulsebara Mizoram Bangladesh tei Tripura Tri Junction border amchaio patrolling khlaiwi tongmani jorao silai patham twinairok bai guli kokjagwi thwikha 145 Battalions ni khoroksa BSF jawan mung Girish Kumar Yadav, umor bisi 3, tongthai Madhya Pradesh. Patimungni yagulo BSF ni helicopter bai khe tubujakha Rajakhor Agulini Aile Sakam nogo. Phiyaba Aile Sakam nogo sokpai kheno chokha bini langma. Bisingni koktwma a salo NLFT BM group ni silai patham twinairokni guli bai se thwinani nangkha BSF ni a sengkrak hinwi. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwi kano Tripura hangkorni SP, Additional SP, SDPO no khobwi Anando Bazar thanani kwbangkuk police tei TSR jawan. Silai patham twinairokno naituknani bagwi amchai gwnangwi naitukmungo ongkhorkha BSF tei TSR ni jawanrok. বুঝতে পারতে নাম বাগেরা কিছু। Paithago postmortem khlainani bagwi guli kokjagwi thwinai BSF jawan Girish Kumar Yadavni mang kwthwino Aile Sakam nokni tubujakha Agartala GB Sakam nogo. Patimungno twiwi phasalo tungphlajak Kanchanpur bwkhasteni Anando Bazar thana amchai. বুঝতে পারতে নাম বাগেরা কিছু। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Haste BJP ni saktharmung bai phasalo khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni phil sara chibrwi achaimani sal. Haste BJP tangnogo luajijak Maharaja Bir Bikramni achaimani sal panda manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, salka Tripurani MP Rebati Tripura, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia kosong. 19 August Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni phil sara chibrwi achaimani sal. Aboni bagwi phasalo bisi brum brumni haikhe haste gwnangwi luajijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni phil sara chibrwi achaimani sal panda. Abo haikheno a salo haste BJP committee ni saktharmung bai bo khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni phil sara chibrwi achaimani sal. Haste BJP tangnogo luajijak Maharaja Bir Bikram Manikya achaimani sal panda manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, salka Tripurani MP Rebati Tripura, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia tei AMC ni Mayor Dipak Majumdar no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Tripura রাজ্যে আমাদের মহারাজা আসলে আমি প্রথমেও বলেছি যে মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুর আধুনিক ত্রিপুরা তিনি রূপকার এবং আজকের ওনার এই জন্মদিনে সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে আমি হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। ওনার সময়ে যেসব ডেভেলপমেন্ট ত্রিপুরা রাজ্যে হয়েছে, তা সত্যিই অকল্পনীয়। আজকের দিনেও যে কারণে ওনাকে বলা হয় যে মডার্ন ত্রিপুরার উনি রূপকার। তো এতদিন ধরে আমরা যা দেখেছি, মহারাজাদের যাতে না জানতে পারে মানুষ, তার জন্য এতদিন যারা রাজত্ব করেছে এই ত্রিপুরাতে, তারা এই মহারাজা ফ্যামিলিকে একদম কোণঠাসা করে রেখেছে। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে ভারতীয় জনতা পার্টি এবং মোদিজি, সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টই হোক, স্টেট গভর্নমেন্টই হোক, বা আমাদের পার্টির তরফ থেকে আমরা চেষ্টা করেছি ওনাদেরকে সম্মান ফিরিয়ে দেওয়ার। আপনারা সবাই জানেন যে আমরা ওনার সময়ে যে বিমানবন্দর আগরতলায়, আগরতলা বিমানবন্দর হয়েছে, সেটাকে ওনার নামে আমরা উৎসর্গ করেছি। বিভিন্ন জায়গায় ওনার যাতে সম্মান আমরা দিতে পারি, মহারাজাদের ফ্যামিলিদের যে সম্মান দেওয়া, সেটা কিন্তু আমাদের ত্রিপুরা ত্রিপুরা সরকার এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রী, ওনার সরকার সেই চেষ্টা কিন্তু সবসময় করে যাচ্ছে। শুধু ওনাকে না, যারা জনজাতি সম্প্রদায়ের লোক, এতদিন ধরে আমরা দেখেছি ওনাদেরকে নিয়ে খালি ভোটের রাজনীতি করে, যাকে বলে crocodile tears, that we have seen. But in reality, we have done a lot and we will be doing a lot for the sake of these tribal peoples in Tripura. Thank you. Thank you, sir. Pandao Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni mangpili o khum bogwi bono borom yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, salka Tripura ni MP Rebati Tripura, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia. Hai bisi 60 umorni FIR narwkliya Khowai thanani police. Paithago koktwma thumnairokni pressure bai sangrong sal hor diboro FIR yachakha Khowai thanani police. Patimung sangrong sal diboro Khowai thanani Mahadev Tila amchaio. Sangrong sal diboro Khowai thanani Mahadev Tila amchaio buma buphasong samungo thangnani bagwi saisungno nogo thujak tongmani bisi 10 umorni class 5 o porinai khoroksa chwrai. Abo hai jorao toktwi painani hinwi borokni nogo phaimani Monindra Debnath mungwi khoroksa chakra. Phiyaba nogo buma buphasong kebo kwrwi nugwi bisi 10 umorni cheraino romphrenani chaitokha o chakra. Patimungni yagulo kirima chawi nokni kharwi thangwi bini kakino sai khwnarikha patimungni koktwma. Paithago buma buphasong samungni kiphilmani yagulo Monindra Debnath mungwi Khowai thanao FIR khlainani thangkha. Phiyaba borokni FIR yachakliya Khowai thanani police. Paithago koktwma thumnairokni pressure bai sangrong sal hor diboro Khowai thanani police FIR yachakmani koktwma. তো তখন সময় দুপুরবেলা আমারে ফোন করছে, কইছে আমার মেয়ের একটা অঘটন ঘটছে। তো আমি বাড়িতে আসার পরে আমারে কইতেছে, কয় একজন গণকির একজন লোক ডিম আনতে গেছে কইয়া আমার মেয়ের, আমরা ঘরে, নিজ ঘরে ঢুকছে আর কি। তো ঘরে তো আমিও নাই, আমার স্ত্রীও নাই। তো তখন সময় তাই এনে ওই আমার মেয়ের সঙ্গে জোর জবরদস্তি করছে আর কি। তো তখন সময় কোনো রকম মানে তাই ঘরের থেকে বাইরে দৌড়াইয়া গেছে গা। দৌড়াইয়া যাওয়ার পরে আমার ছোট ভাইয়ের বউর সঙ্গে গিয়া ওইসব কথা কইছে। কওয়ার পরে যাতে আমার ভাইয়ে দৌড়াইয়া আইছে, দৌড়াইয়া আইছে পরে তাইনে আটকাইতে গিয়া তাইনে দৌড়াইয়া পালাই গেছে গা। লোকটার নাম কি? তার নাম হচ্ছে মনীন্দ্র দেবনাথ। বাড়ি কোন জায়গাতে? বাড়ি গণকি। আপনারা থানাতে কোন কোন সময় আইছেন এবং প্রথম কোন সময় আইছেন এবং কি কইছে থানার থেকে আপনারা? থানাত আমরা আইছি প্রায় 9টা, 9:30 নাগাদ আর কি। তো তখন সময় আওয়ার পরে আমি কইছি, কওয়ার পরে কইতেছে কয়, হয়তো এফআইআর না হইলে তারা কিছু করতে পারে না। তো তারপরে যে আমরা কইছি, ঠিক আছে, তাহলে ওখানে আমরা বয়ানটি লেখেন দিলে। তো লেখার পরে আমরা এটা লেখছে, তাইনে এটা লেখছে না। মনীন্দ্র দেবনাথের ইয়েটা লেখছে না। তো তারপরে তো কইতেছে কয়, এখন এফআইআরটা না দিলে তাইনে ইয়ে করতো না আর কি। আজকে আমার মেয়ের এমন হইছে, আর অন্যদিন আরেকজনের মেয়ের এরকম হইতে পারে। তা আমি বাবা হইয়া তো আমি আর চুপ থাকতে পারি না, আমার তো মনে কষ্ট জাগে। এখন কি চান আপনারা? আমি চাই আমার মেয়ের যে ওইরকম ঘটনা করছে তার যাতে মানে শাস্তি হয়, আমি যাতে সুবিচার পাই আর কি। আপনার মেয়ের বয়স কত? আমার মেয়ের বয়স হচ্ছে 10 বছর। Phiyaba paithak koktwma swijakmani joratwi bisi 10 umorni cheraino romphrenani chaitoknai Monindra Debnathno romwi manyakhu police. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Phasalo ADC haphangni luajimung bai Khumulwngni Maharaja Bir Bikram Lamprao khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni philsara 14 achaimani sal panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rikha ADC ni chairman Mwchang Jagadish Debbarma. Chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani tini tongthok achaima salo hasteni joto lukurokno sibai tei khakchangma yapharo. 19 August Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni philsara 14 achaimani sal. Aboni bagwi phasalo bisi brum brumni haikhe haste gwnangwi luajijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni philsara 14 achaimani sal panda. Abo haikheno a salo ADC haphangni luajimung bai bo Khumulwngni Maharaja Bir Bikram Lamprao khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni philsara 14 achaimani sal panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rikha ADC ni chairman Mwchang Jagadish Debbarma. Manjakha ADC ni EM Suhel Debbarma, Komol Koloi, MDC Ganesh Debbarma, Uma Shankar Debbarma, ADC ni CEO CK Jamatia tei West Zonal ni chairman Ranjit Debbarma kosong. Pandao lamjak sokmani kok narwkha ADC ni CEO CK Jamatia. Tabuk chini thwi thangjanai Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma bini achaima sal. Bini 114 years birth anniversary no twiwi khum yapharlai tonglaikha chini oro phai manjakphaikha. Chini TTAADC Council ni Honorable Chairman Mwchang Jagadish Debbarma, bini loge tongo chini TTAADC ni Honorable EM Health tai ARDD Mwchang Komol Koloi. Jotono khulumkha tei hambai. Tini Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Administration এর তরফ থেকে 114th birth anniversary of Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya chwng oro palai tongo. ADC ni officers, staffs tei cultural troupes tei oroni elakani jara phai manjak phainai okra chakra takhuk bukhuk jotono no o pandao phai manjak phaimani bagwi Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni administration ni wngwi tei ani sak baithani wngwi nirok jotono phai kaham lamsogo tei hambai rwo. Chwng oro nigo je 114, 114tomo birth anniversary Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani je palai tongmani, chwng sai mano je chini bo 184tomo raja tongmani. Boni pore Kirit Bikram 185, tabuk bortomano 186tomo Maharaja tabuk chwng bai tongo. O je boni Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaimani dino, palaimani dino ang muito khlaina naio je chwng je oro nigo chini ha, Tripura ha hinwi je chwng tongmani, borok ni thani, borok ni omo gift, jara Tripura rajyoni nagorik, tama wansa, tama borok, jottoni bangwi o Tripura ha chini bangwi kaisa gift borokni thani chwng mankha, o hano protection khlainani bangwi tei omono development khlainani bangwi chini jottonino daitto haini bangwi boni o achaimani dino chwng jotto bwkhago chwng swmai tangwi swmai ma tangnai je chini o hano chwng kaham khlaiwi, rokha khlaiwi, teisa naithok khlaiwi, joto ek loge omono rokha khlaiwi tei development khlainani je samung aro jotono jogdan khlaibaijadi, a kokno ang jotono ang koijago. Hwnkhe hai hai oro nugo je tabuk Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Area Authority ni administration ni pokho theke oro headquarter o chwng tabuk mano palon khlai tongo tei 44 sub zonal level o bo omo palaijak tongo. Sudu prosasonik torof theke chwng omono palaimani aswk thagwi tongya, ang saimano bektigoto bhabe tabok o Maharaja Bir Bikram Manikya ni je achaimani din, boni je birthday, omo protekta nogo nogo palaijak tongo, sudu nogo nogo ya, jottoni bwkhago boni je achaimani sal, omono chwng muitok khlaiwi bono chwng khulumung janogo, bono chwng respect rogo. Tei ang o dino tinini salo jotono koinai je bono muito narwgwi chwng chini bwkhano kwrak khlaiwi, jate chwng chini o hano kaham khlaiwi development khlaimanani bangwi chwng swmai tangnai. A koikta kok sagwi hai hai tini oro nogo je nograi kotor kotor phai manjak phainairok, oroni ADC ni officers, staffs, oro elakani borok, takhuk bukhuk, cultural troupes jara manjaknai tei media friends jotono hai hai ang welcome khlaiwi ani kok oro nogono mwthakha, jotono hambai khulumkha. Chini Maharaja Omor Manikya. Abo hai kheno pandao kok narwkha ADC ni EM Suhel Debbarma tei ADC ni chairman Mwchang Jagadish Debbarma. Mwkhang kwrwikha, bumung kwrwikha, tong gwrwng rwngyani. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Chwng kusung kusung 184 king bai twi duli kwlangjak, swnamwi kwlangjak o hani bwsarok. Tabuk 184 king ni yagulo 185, 186 wngkha. Tabuk chini bubagra, tabuk chini kwthang tongo, chini bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya. Bini twi dulmung tabuk haino hai chwng chini bubagrani bosong, chini bubagrani bwthwi kwthang khlaiwi chwng tabuk teisa chapjagwi twrwk twrwk o hani mukumu hukumu tongthai chathai bebak chwng tini manna bwkhak thangwi tongo. Amo hai kheno tini belai no khatungo tei borom riwi chwng khulumwi yapharo chini bubagra Bir Bikramno. Chwng bono bolai bo bolai kulpai hayung hai kotormao. Chwng laibuma cherwi naikha hwnkhe, rajmala poriwi naikha hwnkhe, chini hani bumung bwswk kotor, chini hani bahai bwswk motom, chini hani gwrwng bwswk naithok, abo chwng aron thangwi manwi nai. Phiyaba tini o jorao chwng sai mano, chwng twrwk twrwk kwbangma thanai jorarogo kebengmung phaiwi twrwk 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 hujagwi thangkha, mukumu hukumu bebak phobjagwi tongkha. Chwng kwbangma singer rokno bo chwng samani eba rwchapma rok khwnakha, kokthai koklop kwrwngrokno bo boirok bo chwng simani khwnakha, o holong kok sadi nwng, o holong salsa kok saphinai. Chini jephuru chini Tiprasa thansa wngnai, o hano khairokna rwngnai, o hano hamjakna rwngnai, o hani bahaino sinai, aphuru bebak chwng chini kwmajak mukumu hukumu, tongthai chathai, kanmung chumung bebak chini siri siri riti nitino chwng phirogwi manphinai. Aboni bagwi tini o jorao kubuino kwplai hinwi kogo tongo. Phiyaba aswk bosor chini bubagrani mukumu hukumuno phobwi tonimani, phiyaba twrwk twrwk chini Tiprasa thansa kwrak wng wngmani nugwi chini o mukumu hukumuno tei kebo phobwi toni maliya. Abo twrwk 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 haino peplai nukjagwi phainai. Amo haino tini kwbangma bororok agi chwng chini rajneta rokno chwng samani khwnao chwng chwrai phuru. Agi raja rok tamo khai kwlangkha, chwng jono sikha andolon khai se ma porio. Chwng omo raja rok bai satokjagwi chwng bebak chini tong kosong lukurok choba ma khlaio omok somo hini majra belangkha. Phiyaba omo hai chwng rajneta rokno chwng kha kaham bai sanani muchungo. Tini bubagra tino MBB college kwlang thai hwnkhe chwng aro pori manglak khamu. Tini bubagra tini Tulsi Bodhi School, Bujong School, Umakanta School kwlang thai hwnkhe chwng aro ma pori glak khamu. Tini bubagra tini airport kwlang thai hwnkhe chwng tini o airport chwng tini manglak khamu. Chwng tini kwbangma chini mukumu hukumu chini kwlangwi thango. Tini Matar Bari wngthung, Kharchi Mwtai wngthung, omo hairok rutugwi simanya hayung ha kotorok. Nirmohol wngthung, tini Ujjayanta Palace wngthung, kwbangma rok, phiyaba kwbangma kebengmung tongmai buini dophani bororok. Chini amo twrwk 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 wngkha, abono sokomorna chaitokha. Phiyaba kubuino sokomor maya, kubuino swrapsani bagwi nwng bono phobwi tongna mano nwng. Phiyaba kubui jephuru kasa pheno a kubuino tei nwng kasui maliya, kubui haino kwplai wngwi thana. Aboni bagwi tini O salo, chwng o salno kwthar sal hinwi uansukna nango. Ani bagwi hiya khe. Tang hiya khe, je raja aswk khe chwngno naikolwi kwlangkha, aswk khe chwngno swnamwi kwlangkha, hayung ha kotoro chwngno borom kuchuk khai kwlangkha. Chwng tini buini tolao ma tongma bai chini tini o mukumu hukumu rok tolao kwlwgwi tongmani. Phiyaba salsa chini Tiprasa o hayungo kuchuk kwplai wngwi sirinai, sinijaknai eba sinijakna thangwi tongo. O hukumu mukumu hai kuchuk kwplai kotor kwkrwk kubui kwthar tei kunu hayungo rutugwi manglak hai se. Aboni bagwi chwng cherwi naithai. Kanma kanborok bo aswk naithogo, chumma chumborok bo aswk naithogo, mui borok bo aswk thogo, chini kokthai bo aswk khwnathogo, chini ragini khilima bo aswk khwnathogo, chwng o hani bubagra bai chwng twi dui kwlangjak. Aboni bagwi chwng belai kheno khatungjaknai kok, chini bubagra, chini borom, chini dophani thinang, chini dophani mukumu hukumu bebak chini chwng kung chukthai. Aboni bagwi tini o jorao je bubagra achaimani salo chwng tini muitu khlaiwi, obono surinai bubagra thani-o chini Tiprasarok aswk sal kolokma romwi satok pitok khlaijak tongmani, mukumu hukumu sekjagwi tongmani, bebak sokomorjak tongmani, tini o kwthar sal achaimani bisingtwi bubagra chwngno ashirbad khlai sithung, o Tiprasarok hayungo kuchuk kwplai wngwi dakti daktino chini yoksama mani o hao Tiprasa hani sinijakna nung sithung. Abono ani surimung tongnai, haino hai tini jotono no bwskango achukjak, chini joto kha kaham lukurok tei bwskango achuk chini joto dignitaries rok, borok haino hai tini o jorao kha kaham yaphari ani kok samani sui sithung, jotono hambai, khulumbai kha. 114তম স্বর্গীয় Bubagra chini Bir Bikram Manikyani achaimani salno ADC ni chaitukma bai oro kaisa panda khaijakha, mo pandani sobhapoti chini dangsao achukjak ADC ni EM borom gwnang Komol Koloi, chini khoroknwi ADC ni adong borom gwnang Ganesh Debbarma tai Uma Shankar Debbarma, ADC ni CEO tai joto officers rok, ADC ni subordinate staff rok, Arokha doptorni officers tei kormi brindo, mo amchaini takhuk kaham, bukhuk kaham song, media friends, ang nong thani bisi jora nahaliya, chini EM Komol Koloi jothesto bubagrani laibumano sakha. Ang obo simino sana muchungo, Bubagra Bir Bikram wngthung, Radha Kishore Manikya wngthung, Bir Chandra Manikya wngthung, Dharma Manikya wngthung, je kunu bubagrano bwkha kuwar, bwkha kaham, kha kaham, jotto dige ono. Sudu sorojontro khlaijagwi mo kok saka chini EM Komol Koloi ao. Tripura hasteni mo paithak bubagra, Sorgiyo Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, 39 plus omoro thwiya hwnkhe tini Tiprasani tabukni mo jorao je crisis, political crisis, land right crisis, identity crisis, obo sokpaiglak khobo. Haiphano onek kuwar chini oro Bharatborsho kwbangma rajyo, Bharatborsho kwbangma jati, bibhinno jati, bibhinno dhormo. Haiphano chini mo Maharaj rok mo kaisa tamo hwnai sompriti rokha khaithini hayungo ha kotoro Maharaj rokni bumung onek tongo. Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya wngthung, bini swkang chini Bir Chandra Manikya wngthung, jotono amolono chwng nugo. Tabuk twrwk twrwk rajtontro paimani pore, gonotontro o phaimani pore, sorojontro khlaijagwi laibumano twrwk twrwk sokomorna nai tongo. Obono sokomorwi manglak, History repeat itself. Je saka bono phainai, tabuk kaisa je boyar sipchai tongmani, kukubuino mo jorao tei waisa chini yaphao Tripura hasteni jotto rajniti odhikar, orthoniti odhikar phai sokpaiya phano Bubagra Sorgiyo Bir Bikram Kishore Manikyoni naharmungno chwng rwgwino chwng twrwk twrwk chini yaphao kaisa phainani sombhabona wngwi tongo. Mo jorao chwng bini adorshono, bini naharmano jotono follow khaiwi chwng agungnani bata hwnwi ang tinini mo salo jotto ADC amchaini Tripura hasteni jotto lukurokno kha kaham rohorwi mo satung jorao kok kolok saliya hwnwino ani kokno mwthangkha, jotono hambai khulumkha. Kiphilkha naising tongma, santini kha kamani. Pandao Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni mangpilio khumbogwi bono borom yapharkha ADC ni chairman Mwchang Jagadish Debbarma, ADC ni CEO CK Jamatia, ADC ni EM Suhel Debbarma, Komol Koloi, MDC Ganesh Debbarma, Uma Shankar Debbarma tei West Zonal ni chairman Ranjit Debbarma kosong. Kaisa jagao belai thangna nangmani, aboni bagwi bo phaimaliya hinwi saphaka. Tongthai tongwibo tongthai kwrwi kha, thansa wng manyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwi kha, thansa wng manyani. Hayungo rumu rumu, jora sa selai phuru. Hayungo rumu rumu, jora sa selai phuru. Achai kha bosongo, nwng mwnwi sunu. Mwnwi sunu, mwnwi sunu, mwnwi sunu. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram. Khumulwngni simi Probirni kokthum Chini Khorang. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Kiphilkha naising tongma, santini kha kamani. ADC, TTAADC ni joto officers no kha kaham yapharo. Phasalo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi phiyogwi rijakha Santir Bazarni National Highway kinaro swnamjak Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni mangthong. Manjakha MP Rebati Tripura, Montri Rampodo Jamatia, MLA Pramod Reang akosong. উদ্বোধনী অনুষ্ঠান শেষে আমাদের মঞ্চে উনি ধীরে ধীরে প্রবেশ করবেন। তার জন্য সকলকে অনুরোধ করব, আপনাদেরকে যেখানে মহারাজের প্রতিকৃতি Phasalo Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni philsara chibrwi achaimani salo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi phiyogwi rijakha Santir Bazarni National Highway kinaro swnamjak Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni mangthong. Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni mangthong phiyokmani pandao manjakha MP Rebati Tripura, Montri Rampodo Jamatia, MLA Pramod Reang akosong. Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni mangthong phiyogwi rijakmani yagulo mangthongo khumbogwi bono borom yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Sahano khobwi pandao manjaknai joto narowairok. আজকের এই অনুষ্ঠানের মাননীয় উদ্বোধক তথা ত্রিপুরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়। মহারাজা বীর বিক্রমের জন্ম জয়ন্তী আজকে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে ব্যাপক উৎসাহ উদ্দীপনার মধ্য দিয়ে আমরা পালন করছি। তার আগে আরো অনেক সরকার ছিল, কিন্তু মহারাজা বীর বিক্রমের জন্ম জয়ন্তীকে কেন্দ্র করে এরকম জমায়েত সরকারিভাবে, বেসরকারিভাবে আমরা কখনো দেখিনি। বরং আমাদের সরকার আসার আগে যে সরকারগুলি ছিল আরো, তারা রাজ পরিবার, রাজ পরিবারের ইতিহাস, আমাদের ঐতিহ্য, সংস্কৃতি ইত্যাদিকে ধ্বংস করার চক্রান্ত করেছিল। তারা আমাদের রাজ পরিবারের এবং আমাদের অনেক রাজারা এই ত্রিপুরার উন্নয়নের জন্য অনেক কাজ করে গিয়েছিলেন। তাদের যে অবদান, এই অবদানকে অস্বীকার করে আমাদের ইতিহাস, সংস্কৃতিকে ধ্বংস করার একটা অপপ্রয়াস তারা নিয়েছিল। আমাদের মহারাজারা যারা এই রাজ্যের উন্নয়নের জন্য কাজ করে গেছেন, শিক্ষার জন্য কাজ করে গেছেন, সংস্কৃতির জন্য কাজ করে গেছেন, কৃষি থেকে শুরু করে ব্যবসা বাণিজ্য সব দিক চিন্তা করে তারা উন্নয়নের চেষ্টা করেছেন। এরকম মহারাজাদেরকে অন্তত আমাদের স্মরণ করা, তার মধ্যে মহারাজা বীর বিক্রম অন্যতম। আর তার জন্য আমরা বিরোধী দলে যখন ছিলাম, বুথ লেভেল, মন্ডল, জেলা, রাজ্য লেভেলেও আমরা তখনও আমরা এই জন্ম জয়ন্তী পালন করেছি। আমাদের চেষ্টা ছিল ওই সময় যে আমরা যদি কোনোদিন ক্ষমতায় আসতে পারি, তাহলে মহারাজা বীর বিক্রম মাণিক্যকে যথাযোগ্য মর্যাদা সম্মান দিয়ে আমরা তার জন্ম জয়ন্তী পালন করব। যারা ড্রপ আউট, বিশেষ করে আমি দেখেছি ড্রপ আউটের পার্সেন্টেজ আমাদের জনজাতির যে ছোট ছোট ছেলে মেয়েদের মধ্যে বেশি, অনেকাংশে অন্যান্য যেসব কমিউনিটি আছে তার থেকে বেশি। তাদেরকে আবার কিভাবে বিদ্যালয়ে ফেরানো যায়, তারও আমরা একটা এডুকেশন ডিপার্টমেন্ট থেকে প্রকল্প নিয়েছি। আর্থিকভাবে আমরা সাহায্য করছি যাতে ওনারা গিয়ে জনজাতিরা ভালোভাবে ভালো জায়গায় পড়াশোনা করতে পারে। আমরা একলব্য স্কুল থেকে আরম্ভ করে আমাদের অলরেডি অনেকগুলো স্কুল ডিক্লেয়ার হয়ে গেছে, পাঁচটা একলব্য স্কুল চালু আছে রেসিডেন্সিয়াল এই জনজাতি এলাকায়, এডিসি এলাকায়। আর একটা ডে স্কুল আছে রামপদদার এরিয়ার মধ্যে আছে, সেটা ডে স্কুল, সেটাকেও আমরা রেসিডেন্সিয়াল করার এর মধ্যেই হয়ে যাবে। তো এই সরকারের মানবিক রূপ সম্পর্কে আপনাদের বুঝতে হবে যে আমরা আজকের এই ওনার যে 114তম জন্মদিন, আমাদের প্রতিজ্ঞা করতে হবে যে যারা ত্রিপুরার জন্য কাজ করে গেছেন, তাদের সম্পর্কে, তাদের ইতিহাস সম্পর্কে আমাদের মনে স্থান দিতে হবে এবং নেক্সট যে জেনারেশন, সেই জেনারেশনকে তাদের কাছে আমাদের হ্যান্ড ওভার করতে হবে। আমি অনেক সময় আমরা বলি যে শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা আমরা কিভাবে করব। এখন দেখা যাচ্ছে যে কোনো একটা কুচক্র চেষ্টা করছে যে আমাদের যে ইয়াং জেনারেশন, তাদের মধ্যে ড্রাগ নেওয়ার কিন্তু প্রবণতা বেশি দেখা যাচ্ছে। সর্বনাশ ইচ্ছে করে করা হচ্ছে। নেশামুক্ত ত্রিপুরার যে আমরা স্লোগান দিয়েছি, আমরা চাই যে এখানে যারা উপস্থিত আছে তাদের কাছে আমার বিনীত নিবেদন যে আপনারা সবাই চেষ্টা করুন, কারণ একটা জেনারেশন যদি চলে যায় তাহলে বিরাট একটা গ্যাপ কিন্তু শূন্যস্থান হয়ে যাবে। এই শূন্যস্থান কিন্তু পূর্ণ হওয়া আবার আরেকটা জেনারেশন লাগবে, তাদের প্রতি লক্ষ্য রাখা এবং awareness programme police দিয়ে, আইন দিয়ে এটা সম্ভব হবে না। আপনারা এদিকে নজর রাখবেন এবং আজকের দিনে আপনারা এখানে প্লেজ নিন, এই বিষয়টা আপনারা অবশ্যই আপনারা দেখবেন এবং সরকারকেও সাহায্য করবেন। আজকে আবার এখানে যারা উপস্থিত আছেন, A salo Santri Bazar hatio Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni mangthong phiyogwi rijakmani yagulo amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. যাতে কর্মচারী থেকে শুরু করে ছাত্রছাত্রী বিদ্যালয় হোক আর বিশ্ববিদ্যালয় হোক। Bureau Report, Chini Khorang. Phasalo nuyungma bwskango Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni achaimani sal panda khlaikha Maharaja Bir Bikram Welfare Society. Pandao narwai motom wngwi manjakha hasteni Rajkumari Pragya Debbarma. Aboni yagulo Ujjayanta Palace bwskangni simi khlaijakha kaisa naithoktok rally. Chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani tini tongthok achaima salo hasteni joto lukurokno sibai tei khakchangma yapharo. Chwng jotono muitu tongo, 19 August Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni phil sara chibrwi achaimani sal. Aboni bagwi phasalo bisi brum brumni hai khe haste gwnangwi luajijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni phil sara chibrwi achaimani sal panda. Abo hai kheno a salo Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni saktharmung bai bo nuyungma bwskango khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni phil sara chibrwi achaimani sal panda. Pandao narwai motom wngwi manjakha hasteni Rajkumari Pragya Debbarma. Pandao Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni mangthongo khumbogwi bono borom yapharkha hasteni Rajkumari Pragya Debbarmano khobwi pandao manjaknai narwairok. Aboni yagulo rajakha birthday cake. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Hayungo romoro, jora sak selai phuru. Hayungo romoro, jora sak selai phuru. As you all know, for a very long time, when Maharaja celebrated, we tried to celebrate his 100th birthday. Before that, nobody even, you know, gave much importance to Maharaja Bir Bikram Manikya. We were the first to start the initiative. As an organization, we had a lot of people who came because they recognized that Maharaja, despite all the difficulties that there were in the last century, he struggled hard to unite all the people of Tripura and do a lot for the development of the state. And not just the state, he helped people from outside as well, as we all know. And in all the different fields, he modernized Tripura. And what we see today of present day Tripura is all thanks to Maharaja Bir Bikram Manikya. So today on his birthday, we would like to, you know, pray that, you know, his name should go on for all the good work that he's done. And I hope this will be a message for all the people of the state to come together, to work together for the welfare of the people, because this is what Maharaja endeavored to do. His soul would be in peace if he knows that the people of Tripura are still together and they still love him and respect the family. So this is what I wish to say, and I wish everybody also a very happy holiday on Maharaja's birthday, because we are glad that today it's also a state holiday. That is another thing we had endeavored for for a long time, and we've achieved that. And I hope in the future we'll continue to follow this and become, you know, one people and march together for progress of the state. Thank you. Thank you. Paithago Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni rwngsrwngnai siklirok Ujjayanta Palace bwskangni simi khlaikha kaisa naithotok rally. Bikram, Bubagra Bir Bikram, Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram, Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর। এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini koborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Phasalo patrolling khlaiwi tongmani jorao silai patham twinairok bai guli kokjagwi thwikha 145 Battalions ni khoroksa BSF jawan mung Girish Kumar Yadav, tongthai Madhya Pradesh. Patimungni yagulo BSF ni helicopter bai khe tubujakha Rajakhor Agulini Aile Sakam nogo. Phiyaba thwikha hinwi sakha bono sak nainairok. Patimung phasal phungo Kanchanpur bwkhasteni Anando Bazar thanani bisingo khopjaknai Ulsebara Mizoram border amchaio. Haste BJP ni saktharmung bai phasalo khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni phil sara chibrwi achaimani sal. Haste BJP tangnogo luajijak Maharaja Bir Bikramni achaimani sal panda manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, salka Tripurani MP Rebati Tripura, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia kosong. Haino hai bisi 60 umorni khoroksa chakra bai romphrejaknani chaitokjakha bisi 10 umorni khoroksa chwrai. Phiyaba patimungni yagulo FIR narwkliya Khowai thanani police. Paithago koktwma thumnairokni pressure bai sangrong sal hor diboro FIR yachakha Khowai thanani police. Patimung sangrong sal diboro Khowai thanani Mahadev Tila amchaio. Phasalo ADC haphangni luajimung bai Khumulwngni Maharaja Bir Bikram Lamprao khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni phil sara chibrwi achaimani sal panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rikha ADC ni chairman Mwchang Jagadish Debbarma. Phasalo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi phiyogwi rijakha Santir Bazarni National Highway kinaro swnamjak Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni mangthong. Manjakha MP Rebati Tripura, Montri Rampada Jamatia, MLA Pramod Reang akosong. Phasalo nuyungma bwskango Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni achaimani sal panda khlaikha Maharaja Bir Bikram Welfare Society. Pandao narwai motom wngwi manjakha hasteni Rajkumari Pragya Debbarma. Aboni yagulo Ujjayanta Palace bwskangni simi khlaijakha kaisa naithothok rally. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasalo Ambassa sub-zonal ni saktharmung bai Upanagar Community Hall nogo khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni philsara 14 achaimani sal panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rikha Tipra Mothani achukphang Bijoy Kumar Rangkhol. Manjakha Ambassa sub-zonal ni chairman Kusrai Riangno khobwi kubun ojamarok. Nwng sokphaimani pore chwng chini cake no chwng danai ba mairok da khlainai. Bisi kitingwi haino hai kiphilwi phai phirkha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni achaimani sal. 19 August phasalo Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni philsara 14 achaimani sal. Aboni bagwi phasalo bisi brum brumni haikhe haste gwnangwi luajijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni philsara 14 achaimani sal panda. Abo haikheno a salo Ambassa sub-zonal ni saktharmung bai Upanagar Community Hall nogo khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni philsara 14 achaimani sal panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rikha Tipra Mothani achukphang Bijoy Kumar Rangkhol. Manjakha Ambassa sub-zonal ni chairman Kusrai Riangno khobwi kubun ojamarok. Sanani muchungo je last crown, je singhason achugwi mukut bokhrogo riwi je Tripura itihasni last rajano Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Bini sasono Tripura, sadhin Tripura sasono chwng nukha je bini bisingo lekha pora, bidya, gyan, borok onek bo prerona rikha. Bilat porbot rok thangwi, bibhinno Europe country rok thangwi, bo borokni development, lama wngthung, nok wngthung, school college wngthung, abo nugwi bini bwkha je uansukmani Tripura bisingo Agartala o MBB college wngthung, tai school wngthung, lama rok wngthung, chwng nukhlai. Bini bisingo vision tongo. Ebong manwi swnamnani chini jatino bahaikhe prerona riwi chwngno utsaho riwi gyan rwnani, puila ani gyan sikha dikha nango, tamo tamo khlaina nangphano, aphuru bo kuno lama rok bo kwrwi, haiphano bo chesta khlaikha, Singharbir hai tei Len Ghati bo khlaikha, tai Maharaj Bir Bikram College bo khlaikha, tai juda juda nok wngthung, bini rajani rajbari wngthung, bini je uansukmani, bini mari rok chwng nukhlai, bo modern architect of the society. In development wngthung, in education wngthung, obono tabuk chwng nugwi tongo, obono Tiprasa rok tabuk obotwi rokno bwkhao tonwi tini bini 114 tomo je achaimani chwng palaimani Tripura o Khumulwng wngthung, juda juda jagao zonal, sub zonal level wngthung, district level wngthung, block level wngthung, chini bwrwi rok wngthung, chini sikla rok wngthung, joto jagano bo tabuk palaijak tongo. Pandani puilano Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni mangpili o khum bogwi bono borom yapharkha Tipra Mothani achukphang Bijoy Kumar Rangkhol tei Ambassa sub-zonal ni chairman Kusrai Riangno khobwi kubun ojamarok. Ambassani simi Shekhorni kokthum, Chini Khorang. Phasalo Melarmatni Satra Yuba Bhabono khlaijakha TSU ni philbrwi chiba achaimani sal panda. Pandao bodolni bana tisaka TSU ni achukphang Netaji Debbarma. Bagwi TSU ni bena urikha. Urikha, urikha. Tiprasa rok swrwngna bagwi TSU ni bena urikha. Urikha, urikha. Up, up socialism. Down, down capitalism. Up, up socialism. Down, down capitalism. Down, down capitalism. Up, up socialism. Manjakha TSU ni haste tangphang Sujit Tripura no khobwi mothani kubun adongrok. 1978 bisini 19 tei 20 August salmario salni bagwi luajijak Khowai Sub Division Committee ni conference pandao songchajakmani TSU motha hinwi saka TSU ni haste tangphang Sujit Tripura. আজকে আমরা টিএসইউ কেন্দ্রীয় কমিটি বা টিএসইউর আমরা আজকের ফাউন্ডেশন ডে, 1978 সালে 19 আগস্ট এবং 20শে আগস্ট এই 2 দিন ব্যাপী আমাদের খোয়াই মহকুমাতে দুইটা সম্মেলনের মাধ্যমে গণতন্ত্রকে রক্ষা করা, সমাজতন্ত্রকে রক্ষা করা বা সমাজতন্ত্রের সংগ্রামকে আরো সুদৃঢ় করে মজবুত করা, যে আমাদের উপজাতি ছাত্রছাত্রীরা রয়েছেন, তাদের যে সমস্যা সমাধানগুলি রয়েছে, সবগুলোকে নজরে রেখে আমাদের এই উপজাতি ছাত্র ইউনিয়ন আজকের এই দিনে খোয়াইয়ের মহকুমার যেখানে প্রতিষ্ঠাতা হয়েছিল, আমাদের প্রতিষ্ঠাতা, আমাদের রাজ্যের প্রাক্তন মন্ত্রী অগুর দেববর্মার নেতৃত্বে আমাদের এই যাত্রা শুরু। আজকে আমরা 45তম জন্মদিবস, দাবি থাকবে এবং তোমার একটাই বার্তা থাকবে, আমরা যেহেতু ছাত্র সমাজ, আমরা যেহেতু ছাত্রদের নিয়ে লড়াই করছি, আমাদের একটাই দাবি থাকবে, এই রাজ্যের মৈত্রীত্ববোধকে রক্ষা করা, বিভেদকামী শক্তিকে প্রতিহত করা এবং রাজ্যে যেভাবে শিক্ষার সংকট চলছে, শিক্ষকের সংকট চলছে, শিক্ষার যে বেসরকারিকরণ চলছে, ওগুলোকে যাতে প্রতিনিয়ত অতি সত্বর দ্রুত গতিতে এগুলোকে বন্ধ করা, তার জন্য আমাদের সংগ্রাম জারি রয়েছে। বিগত দিনেও ছিল, আজকেও থাকবে এবং বর্তমানেও ছাত্র সদর বিভাগের সেক্রেটারি কমরেড রাহুল ত্রিপুরা। Bureau Report, Chini Khorang. Phasalo Tripura hasteni logi logi YTF Shillong unit ni saktharmung bai bo khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni phil sara chibrwi achaimani sal panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha Tipra Mothani spokesperson advocate and President John Debbarma no khobwi kubun ojamarok. 19 August Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni phil sara chibrwi achaimani sal. Aboni bagwi phasalo bisi brum brum ni haikhe haste gwnangwi luajijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni phil sara chibrwi achaimani sal panda. Abo haikheno a salo YTF Shillong unit ni saktharmung bai bo khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni phil sara chibrwi achaimani sal panda. Shillong ni Divine Saviour Nongthemmai Hall nogo luajijak pandao narwai okra wngwi manjakha Tipra Mothani spokesperson Advocate Anthony Debbarma, manjakha North East Dialogue Forum ni convener Urikhim Nobo Kishore, TCF ni General Secretary Doctor Sal Debbarma, President John Debbarma, North East Dialogue Forum ni adong Enos, Ahom Assam ni adong KK Chotrodhara no khobwi kubun ojamarok. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rikha Tipra Mothani spokesperson Advocate Anthony Debbarma. Aboni yagulo Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni mangpili o khum bogwi bono borom yapharkha. Pandao manjaknai joto narwairokno khobwi Shillongo poriwi tongnai Tipra hasteni joto rwngsrwngnairok. Jotono rombai di, yak, bikung phal rombai di. Yes. Come. Come. Come, come. Come. Come, Hari. Come, Hari. Haptwtwi ba chini time rok ang saimano baksa 11 o soknai no baksa 12 o ang nije ani duty 3 PM o tongo, ang kisa sinimung rinai. Ani official bai Doctor Surajit Debbarma, Senior Medical Officer, Nazareth Hospital, Department of Emergency and Trauma. Tei ang General Secretary TCF, Tripura Christian Fellowship Shillong ni General Secretary, Mister John hwnkhe chini President, hwnkhe chini Pastor Reverend Bare, tei oro chini seniors rok bo tongo, ayang o recognize ang tei kangjak rok, Brother Jiten, Brother Sopon, Brother Ganga, tei okra rok na norok nukha na, hwnkhe belai hambai norok bo last moment o phano invitation man phano phaimani si, abono nini hamjakma tongkha hwnkhe, nwng abo sokpainai, sokpainai. Thikno tini chini microphone rok kungya wng tongmano kisa baksa hin tongmano tamo tini hai phano joto nijini. So abo kunu lachina bo kwrwi, uanana kwrwi, bwskang salo teibo kaham wngthun, kok hwnkhe bwkha se. O bwkha jodi kaham hwnkhe chwng hamjakma tongkha chini dophani bagwi chini borok rokno tei buino bo hwnkhe a hamjakma chwngno bwskang tlangnai. So ang oro basa twtwi what I want to speak is about love. I think our guest from Assam, Manipur and Nagaland knows hamjakma means love. At least get this word. You may not understand all the Tripuri words, but hamjakma is love. And as we wear this red, this is also sign of our love, you know. And we connect as we hang this. For today, you all are Tripuris. Oro chini borok se tini bagwi na, so. So, on behalf of joto Tiprasa Shillong o tongnai, tei je ulo rogo borok nai khe tongmano chini journalism se tongo, hwnkhe chini khorang jodi kebo nai tongkha chini hamjakma chwng yaphuru joto borok stage o phai jora maya tongo, phiya jotono a hamjakma tongma bising tini bwskang phaikha. So chwng saimano mon YTF hongmo bisi balok yakho. So, but chini borok ni hinwi no chwng bwskang phai oro, chwng kung naya chini borok ni tei more important khe tini ni occasion, kok khe abo se. The main occasion, the reason we are gathered is we are celebrating 114th birthday celebration. Chini Maharaja Bir Bikram, chwng saimano bini bumung bai jotono khwnao airport ni, college ni, abo jotono chini thwi borok se chini yaphang. So, no matter from which religion you come, nwng bo tribe wng tong, aborokno khibiwi chini a bubagrani mwkhang nasigwi, at present chini bubagra, je bubagra, norok joto samo chini bubagra, bubagra mwkhang, bumung sakai norok bini mwkhang nugwi tongo, bo joto jagano actively bo party Insta o tongo, Facebook o tongo, joto twino chini bubagra rwchapmung bo aswk nongkhor tongo, hero hai khe, na hai diba, chwng khe oro tong twi social media twi, we see our Maharaja through media, though we are in Shillong, we hardly meet him, he's always in Tripura doing something, no, bini aro chwng always kha basao. So we also convey our love to our Bubagra and, you know, his family, all our royal family, you know, hamjakma, because this day is so special. You know, chwng tini Bubagra tongo hinmano, we can be proud that we still have a king. You know, and Manipur also tells that story, and how other, those who came today, our dignitaries, we all share that type of history, you know. So, chwng jotono princely state ba kingdom hinwi chwng saimano, hwnkhe tini hwnkhe khatungwi tongthoknani, and o salo mono sana muchung thasingo ang kok hamjakmani hinmani. Chwng kwbangma phaio, political field o leaders phaikha, student organization twibo phaikha, chakri khainaibo phaikha, business khainaibo phaikha, students bo phaikha. Phiya kubui kubui, loving not only in words but action. Kubui kubui hamjaknai rok hwnkhe tabukbo kha thwiya, no? Borok romwi tongo. Hamthun hamya thun ang puila saka. Jeswk phano wngthun chwng khoroksa Tiprasa. Ang abono mansajak, bono ano tini tongma bai phai teibo mwsagwi rikha. At least je jaga nongkhor thun ani Tiprasa ni program thun, je jaga ang o Tiprasa tai no man je jaga first ani priority. Kanena tamni khe hamjago ang. Hwnkhe buibo naithokjago actually ta chwng waisa waisa hinana tamo motwi rok sajakno sagi, sajagya rok. Abtwi rok mangsiwi chwng je somoi chumui kanwi ba chwng phunugwi o hwnkhe buibo hamjago. Hwnkhe ang sama hwnkhe chwng je jaga tabuk khoroksa khoroksa oro tongo. We represent our people. Ang khoroksa Tiprasa wngwi ang represent khlai tongo. Nwng je jaga phano tongdi, je college o chwng hambai bo ma rinai tabuk Shillong o nobar juda se bui tongo. Abo khe tamo kahamni, hamkraini. Shillong o simi ayang Tripura buhor no yago buhorwi tongo. Chwngno lead khainai bo bubagra bwskang phaiwi jotono thumwi thansani kok salaio na. Phiya ang sana naimakhai, a jagao hamjakma, bwkha bai hamjakma tongkha hwnkhe, nwng nabo nakarnai, waisa wuisu tangwi kaklaiba, dol kaisani tei kisa kaklai, dol o jagani o jaga kaklai, o jaga kaklai. A hamjakmano chwng buji maya hwnkhe, chwng nogo bo to walai, waisa wuisu haino chikon bikon. Phano phano chwng nokni borokno nakario. Amtwi khe no chwng khoroksa khoroksa Tiprasa hinjaknai, Tiprajwk hinjaknai rok chaya phuru hwnkhe kebo jodi chwngno hamya phano saka buji maya wngwi tini oro program wngmani teksa group chajaya phano wng tongmano. Tamoni khe borok khlai maya wng tongmano. Phiya amtwi no uansukyaui je amtwi khe uansuknai rok chajaya wng tongnai ba, hamya norok o hall ni thangwi tamo aro samung hamya, arrangement hamya hinmano. Phiya norok jodi ati hinkhe nijini borokno tei nijini je organizers rokno sakai sak sakno hima se kwlaio. If you are condemning anyone doing this program because they don't have this, then you are condemning your part. Chwng bwsak kaisa se, chini different parts. Jotono, chwrai rokbo, okra rokbo, jotono, we are telling bad against our own. Bwsakno se hima kwlaio, and we'll have to understand that. Ang tani o kok saka, because this is something we need to practice. Chwng kok bai to tongo, but a bwkha bai jora rinai. Nwng hamjakma tongkhai nini, a nakarmung to, if you can learn to forgive, if you can appreciate somebody else, if you can encourage someone else, we will go ahead. Khe borokno nwng yasi surwi, hamya phunugwi, chaya phunugwi nwng bo bwskang thanglak, uklogo wngsungnai, tei buino bo nwng bwskango thangnani riglak. So, ang sana naima khai, chini Tripura o kwbangma group, tabuk political, jesman hindi ma political wing ni phaiyoni, baksa phaiya bo tongo program o to. Hingkhe ang borokno bo kwchangno muchungo. Hamjakmani tini main occasion, jeswk phano wngthun chini Maharaja ni se birthday celebrate khaima, pal khai oro dai thani, tini chief guest hinphano bo microphone nawi khaino kharnwi sound ridai, sound box, hai diba abo bwkha bai phaio. Nangya, tamo chief guest ni ba main khe chwng kha bai celebrate khainani, ang bai no bo rihin kwrang le stage o cake ranani, obo nanani. O koine ne tondi dara. This is something we will love. Omo encouraging youths rokno bo. Kung sugwi kunu khaimya haino problem se abo bai ya. Chwng okra rok bo je twinai rok bo, na, specially norok political wings o tongo, bwskang him tongo chwng saimano, but chwng bo amtwi khai nukha hwnkhe amtwi leaders rok khai chwng bo kha bachao tongthogo. We want to go front. So ang kok lokna thangya, ani topic non sano tini ni celebration no joto everyone who is gathered here, including our guests, dignitaries, everyone, mwnai song dara song, okra rok jotono, we should be proud that tini chini 114 chini birthday celebrate, and I believe omo thajing dara kok kaisa saka, bo hor mwswngna phaio, ina se ignite, motwi hai panda rokno chwng khlaina nango, hai diba, chwng mono khlaina nango, bwskang sala ang uansugo, tini chengkha, chwng bo effort rilainai, because Akhil saising arrange ma khaikha short time o koyekjona, borokno bo hambai, norok jora rimani bagwi, tobo chwng joto phainai, jotoni participation, ang thajing kok kaisa saka, hall ni ongkhorwi kebono kunu ta hamya ta sadi. O program ni phano thung, jesa phano sakang khe niji niji no sama khlaio. Phiya kaham se sadi, status o no rina khe ready, ang bo rinai. Tini chini Maharaja ni birthday ni chwng tongthogwi mwtai khe khlai kha hinwi positive attitude bai chwng himlaiano, hamjakma no chwng practice khlai laiano, sere belai khna lai khana naslemani obo hinwi. Aborokno tini ni salo, especially Maharaja ni birthday ba, it's a day for, you know, a celebration day. What will you want in your birthday? Norok birthday celebrate khlai khai, ang birthday celebrate, kebono mokjak naina muchungno, birthday hingkha khe phaidai, brother Anthony birthday phuru bai pun rok ratharna, wak rok ratharna saimaya birthday khe invite khai. Haiphano birthday khe you want to celebrate, chini bwsani birthday khai, cake riwa khaibaidi birthday celebrate khainani, tongthoknani hai diba? Jodi khe tini bo Maharaja bo kwthang tongkhe ba, je existing Maharaja chini Bubagra tongo, bo abono muchung ta. We have to celebrate the unity. We have to forgive. We have to go front. Hai diba? So let us make this day special. Teisa chwng khao buji mana je chwng Tiprasa wngwi bo. Let us spread love wherever we are in Shillong, different parts. Tei Tripura hao bo. Jodi kebo khna khe Tripura ni borok bo o message no norok nadi, hamjak di. Kaklainani ya thansa khe bwskang thangnani se. So I wish everybody a very, very blessed future, langma kaham thun, jotono leadership potential tongo. Ang thajing nobar bui tongo, hima khe tamo sanai khe, we have so many now capable students, teibo college kaham kaham rogo agi, Anthony, Edmunds rogo khoroksa khoroknwi. Tabuk khe bangmani se bumung se lekha baiya Edmunds o, Saint Anthony rogo, Women College o, Shillong College o, aboni khe different section o, chwngbo je tongnai koyekjona chakri khainai different hospital o, khlailai tongo, aboni khe business khainai different field o, aboni khe tabuk chwngno sep kaham ri tongo, chwng jotono blessing nango. We have spread out. Phiya chwng thansa ba kaisa platform twi mwtwi khe ma tonglainai, ma kwthalainai. Bwskango jodi program chini borokni bagwi dophani hamkrai khe chwng je mansak bo kisa pholok lainani jora rilaino. So tei se ang congratulate khaio President Akhil ya khela. Ya program ni mane. Ang khata Kaitorni bwskang. Last time actually there was a patient in NEIGRIHMS, Jacob Koloi. Akhil, he was running around. He don't know anybody coming here. Bo kisa contact khaina pasana tikai. He was running for that patient. Bubagra tei borok thangwi bo subai kha. Ang bo personal nai kha, chini pastor song bo nai kha, church tei bo. So abono ta chwng nijini hini nana nango je kebono jodi apni ma khai nongni college o oro kwbangma sikla tongo, youth tongo, different college kok saya rok tanglai di. Nukhai thani rwkthari, kok sai thani rwkthari ta nijini borok rok no amtwi hikai. So teisa ang amtwi bo chwng bwskangni TCF ni GS no chwng bwskango kaisa youth day plus freshers no welcome khlai tongo. YTF ni ang thasing dara no saka bo 22 jora tongnai. Akhil no sai tongo. So mankhai chwng hamjakma baklainani jengmani awang rok salna kok, awang saka khai kwphao phu. So chwng awang rok salna rok chini buma rok khalai tongo. Aswk wng sitong, tei sa jotono rok congratulation hambai do. Jotono siring siring. Tai Shillong pori, chwng Shillong pori phuru, chwng waisa naharmang se. Ang koinai jotono kisa bachadi. Bachaui saka nasigwi naidi jotono hai khe tamo nukna sadi. Tai tamo nuk? Tai tamo nuk? Tai tamo nuk? Tai tamo nuk? Bubagra Bir Bikram no nukya da? Norok nahaya, naisaya. Tao se naisala. Look at up and see whom you are seeing. No nukha? Thank you. Aswk bai di. Kokborok bai de sanai na English bai? Ha? Yago yak tisala, yak tisala. Kokborok bai de sanai? Mix, okay. Belai hambai, tini belai khe kha tongthokha, tamoni bagwi hwnkha khe Tripura o kwbangma jaga invite mano. Chini TEF, Tripura Employee Federation, borok bo Agartala town hall o khai tongo. Tai TTADC ni hapang rok bo TTADC o khai tongo. Tai Joint Action Committees of Civil Society, je jaga convener wngwi phaimani 2010 o simi, aborok bo Astobal ground o celebrate khai tong tongo. Norok nukna Google rogo naidi, YouTube rogo norok nuknai, sale bo khub panda kotor. Tai Tripura hasteo, every corner of Tripura, people are celebrating of today birth anniversary of our Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya. Now, why this celebration is very important? Why this celebration is very significant? The only reason is that this celebration is not merely just to remember our Bubagra, but this celebration is remembering our history, remembering our traditions, remembering our identity. Once upon a time, how we Tripuri people are, how we Tiprasa were. Chwng bahai tongmani, chini Tiprasarok agi, chwng tabuk tongma ahai da tong, naki chwng agi bahai khe tongmani. Chwng agi kebono kiriya, kebono lachiya, buino, buini tola khe koinani khe tongna nangya. Tongkhe chwng kha kha pherino chwng bwskang abo hai khe tongwi tongmani. Aswk chini sinimung kotor, chini kanmung chumung, chini rwchapmung, chini ha, chini joto kusu hukumu mukumu tongmani. Khe ta aborok tini kwrwi thangkha. Tamoni bagwi kwrwi? Chini bororok phatarni phainai bai maya nangma bagwi buino yachak sukha. Buino kha rwkha, cha rwkha, kanmung rwkha, ha rwkha. Kintu aboni yagulo tini chwngno borok obo hai khe swkwlwgwi khirikha. Chwng tamo pap khaima tong, kiba chwng tamo oporad khaikha? On humanitarian ground, we have accepted them. We have given them the shelter, the food, the land that we have given them. But in return, what they have done to us. Today, we are asserting our right. We are asserting our identity. We are asserting our culture. Tini chwng chini identity, chini sinimungni bagwi se chwng chini khornai ma tongo. Tini chwng chini culture no respect khaidi, recognize khaidi, aboni bagwi se chwng tini chini khornai ma tongo. Chini risa tini bahai khe popular wng. Chini je regional political party, TUJS je khainai rok, TSF je khainai rok, langma rwlangkha nini ani bagwi. Tabuk chwng komse kom chwng o risa rokno twi chwng tini himwi tongmano. Tamoni bagwi Bubagra Bir Bikram salago tamoni sa. Abo sana sa sao, bo tamo bagwi important. Bubagra was very important because he is a very highly intellectual and has got a big vision. Bini vision tongo, bini naharmani dophani bagwi belai khe kotor. Bo sai mankha, ani Tiprasara ang thwi thangmani yagulo hwnkha khe borok kwmanai. Aboni bagwino chini Bubagra Bir Bikram land reserve khe kwlang thangkha chwngno. Ar land reserve khai thangmani bo thwimani yagulo jokhon te chwng India democratic system o haphaikha hwnkhe no chwng chini a ha reserve khe kwlang thangjakmani a hano de-reserve khai rwjakha. So he could see the visions. So that's why we call him as a visionary. Tini British aro, they have ruled India, but they cannot rule Tripura kingdom. Why? Because our king is so strong that no one can defeat our king. Aboni bagwi chini raja aswk strong, kebo British rok phai rule khaima phaiya. Tai even chini king Mughal emperor no chwng elephant escort khai. Mughal emperor rok bo phai chwngno conquer khai maya. Aboni yagulo the Britisher has to salute our king and has awarded him with so many trophy, and one of the greatest award that he received from the British is a sword. Seng, chini raja aswk khe phan kwrak, aswk khe brave, aboni bagwi bono British rok seng phai bono gift ma rwphaikha. Tini chwng airport chwng nugwi tong tongo. O airport no sabo architect khai, he himself. Bo se o airport no bo se tangwi bo se architect khai kwlango. Abo se tini airport ni bumung, buini bumung no rwna bagwi, Rabindranath Tagore no rwna bagwi borok chini khoklai. No doubt, we do respect and honor our Rabindranath Tagore, but it doesn't mean that the airport of Agartala should name under him. But you also know, Rabindranath Tagore was raised in our kingdom. It was our king who has supported him. It is our king who has given him everything. Due to our king's support, he became as a poet, writer, as a popular. That's why he has received the Nobel Prize. Before that, nobody knew that he is a poet writer. So, the one who has mentored, the one who has supported him, today you are not respecting him. Aboni bagwi no tini bo se tabuk norok nukha na Governor House agini a jaga achugwi se bono chwng kobita swi rwo. Sabo chini raja. Abo se tini chini bubagrani mung bono airport na muchungjakya. Chini Bijoy Rangkhol bo saichung assembly o fight khaio. Agartala airport no norok keboni mung ri manglak, bini bumung ri ang kakai. Hai khe thwi kochokna hwnwi bo sao. Saichung bo aro choba khai tongo. Othocho tini kwbangma chini bororok Tiprasarok CPM khainai, Congress khainai, jotono ah jagao borokbo MLA, minister tong tongo. Haboni kintu borok kokno kisa phano khub pungya, aboni bagwi norok tini uansugwi naidi. Tini bo chini borokno hamjakmani bagwi bo kaisa sai kalango chini okrarokno. Norok ani busuk phaiphuru wngkha kai norok yachak sukdi. Bono yak khali ta rohordi hwnwi sao. O kok sana thangkheno khakama achuk. Tamoni bagwi he knew, he said, "When my grandson comes, please receive him, welcome him, don't send him back empty-handed." Tini a borok sabo, who is that person, who is the grandson of our Bir Bikram, who? Sabo sala? Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma. He is the grandson of our King Bir Bikram Manikya. Tini norok kubui no nukhana, soyong nukhana, bini Rajbari, bini Tripura Castle, bini Kolkata Castle, joto khibiwi, tini satung no satung hinya, watwi no watwi hinya, ui bo tini nwng bai ang bai baksa achugwi choba khai tong. Saboni bagwi, nini ani bagwi. Aboni bagwi tini nahai sal, obo kuno, mane, political banner, political party ya. Tini Tipra tamo bo, it is a movement for your rights. Tini Tipra Motha bo political party ya, bo kaisa movement, nini identity ni bagwi movement khainai, nini dopha ni bagwi movement khainai, nini hano bahai khe narwknai, abono movement khainai bo se. Je dini nini culture kwmai thango, je dini nini kanmung chumung kwmai thango, je dini nini rwchapmung kwmai thango, a dini nini ha kwmai thangnai. Aboni bagwino tini ani kok, ani chamung, ani kanmung, ani rwchapmung, abono chwng preserve ma khaithai, abono chwng save ma khaithai. Tini aboni bagwino, tini bini mung bai se, bini sampli bai se, chwng tini chini identity no chwng narwgwi tonmano. Bo tini kwrwi hwnkha khe, tini chwng bahai khe identity narwk ma khamu. Aboni bagwino ang jokhon tei Agartala tongglak tini dino, ang puila Akhil no phone khaikha. Akhil, norok aro chini bubagrani 114 birth anniversary palaina nangnai. Bo sao, na, dara palaiya. Tamoni bagwi rang puisa rok bo kwrwi, abo kwrwi hinwi sao. Aboni yagulo khe ang saka, aboni borok toro phoni. Benjamin no phone khaikha ang. Tamsa Benjamin, norok aro samung khai tongnani phone norok bo hai khe norok celebrate khaimaya. Khainai dara, borok tongkhe chwng khainai hinwi sao. Aboni Chupe, Chupe no hwnna bwle, Chupe Jamatia, are you here? Please, bono nahala. I would like to call upon Akhil Benjamin Chupe on the stage. Please, come. Bwsa phaila? Borok lachijak phano tongna se do nervous wngwi. Yang o khe sao president, but president is getting nervous. My God. Please. First I call him, "Are you going to celebrate this day or not?" He said, "No." Why? No money. Then thereafter I call Benjamin. Benjamin phone khaikha. Khainai da. Khainai da na. Borok tongkha support khaikhe. He said, "We'll do it if there is people." Then Chope. So three of them in telephone conference, I talk to them. And I say, "You don't worry about money. Because there are people who are serving as a doctor, there are people who are serving as a other official, there are people who are doing business, there are people who are running taxi, you know, right? So everybody can afford to contribute something or other for the cause of our identity. And you all students who are here, we are not coming like from the poor background family. Like me, when I study here, hardly I get 500 rupees. But to get 500 rupees per month, it takes 3 months to receive through telegram or telegram, something like that. Hwnkhe uansugwi naidi, A jorao se chwng o jagao, o Shillongo kwbangma pressure khaiwi chwng chini rwchapmung mwsamung khai ai khe chwng thango. Keno tabuk norok teibo mane well to do family norok phaijak. Aswk rang puisa bagwi wanaya. Kintu tini norok jotono self isolated with a self mane fashion, with a self dress, but we are not connecting one another. Bujikha? Aboni bagwi, let us give a big applause for these three people who has taken pain to our work. Belai belai khe hambai Okil Benjamin Chupe, thank you. Belai khe hambai. Abo hai kheno pandao kok narwkha, manjakha North East Dialogue Forum ni convener Urikhim Bam Nobo Kishore no khobwi TCF ni kubun ojamarok. Pandani kwcharo mwsamung perform khlaikha Nightingale Debbarma tei Shillongo poriwi tongnai hasteni rwngsrwngnai siklirok. Tabuk norok kaisa kaisa line khaiwi joto rwui ongkhorwi yang thang, come. Let's be in a queue. Let's be in queue and come. Khaidi joto khaidi. Shillong ni simi Benjamin ni kokthum chini khorang. Phasalo haste Congress bodolni luajimung bai bo Congress tangnok bwskango khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni phil sara chibrwi achaimani sal panda. Manjakha haste Congress ni achukphang Birjit Singha, ex MLA Ashish Saha tei Gopal Roy no khobwi Congress bodolni kubun ojamarok. A salo Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni mangpili o khumbogwi bono borom yapharkha Congress ni ojamarok. Yang tei khaksa phaising a salo Maharaja Bir Bikram Airport o thangwi Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni mangthongo khumbokha Congress bodolni ojamarok. আজকে মহারাজা বীর বিক্রম জন্মদিনটি আমরা প্রদেশ কংগ্রেস যথাযথ মর্যাদার সহিত আমরা পালন করছি, কারণ আমরা মনে করি উনি ত্রিপুরার একটা রূপকার ছিলেন। শিক্ষা, সংস্কৃতি, বিভিন্ন বিষয়ে তিনি বিরাট উদ্যোগ নিয়েছিলেন। রাজ্যে স্কুল স্থাপন করেছিলেন, কলেজ স্থাপন করেছিলেন এবং অনেক স্কুল মহারাজাই চালাইতেন। দেশ ভারত ভুক্তি হওয়ার পরেও মহারাজা যে সকল বিদ্যালয় চালাইতেন, এটা সরকারকে চালাইতে বাধ্য হয়েছে, এভাবে চুক্তি হয়েছে। এবং আমাদের এখানে হাসপাতালও করেছিলেন, Victoria Memorial hospital, রাজ্যের সমস্ত সাব ডিভিশনে হাসপাতালও করেছিলেন। তার অবদান আমরা ভুলতে পারি না। এবং উনি একজন অসাম্প্রদায়িক ছিলেন। ওনার রাজত্বে বাংলা ভাষাকে রাজভাষার স্বীকৃতি দিয়েছিলেন। এর চেয়ে সংহতির মানে আর উদাহরণ কি থাকতে পারে? এবং আমি মনে করি জাতি উপজাতি মেলবন্ধনের উনি একটা সেতু বন্ধন হিসেবে কাজ করে গেছেন। ওনার জন্মদিনে প্রতীক ছিলেন এবং ওনার জন্মদিনে আমরা ত্রিপুরা কংগ্রেস কর্মীরা, প্রদেশ কংগ্রেস আমরা গভীর শ্রদ্ধা নিবেদন করি। এটা পুরনো এয়ারপোর্ট, আগরতলা বিমানবন্দর। এটার নামাকরণ হয় মহারাজা বীর বিক্রম বিমানবন্দর। দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এই এয়ারপোর্টের নতুন টার্মিনাস ভবনের উদ্বোধন করেন। এখানে মহারাজা বীর বিক্রম মাণিক্য বাহাদুরের মর্মর মূর্তি বসানো আছে। আজকের দিনটি একটা আমাদের রাজ্যের মানুষের জন্য ঐতিহাসিক দিন। এই রাজ্যের মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুর, উনার জন্মদিন, উনার জন্মতিথিতে আজকে সারা রাজ্যেই বিভিন্ন কর্মসূচির মাধ্যমে জন্মদিন পালন করা হচ্ছে। যদিও এই পুরনো এয়ারপোর্টে আজকে বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুরের এই মূর্তি, এটা অবহেলিতভাবে পড়েছিল। আমরা প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে এই মহারাজার প্রতি শ্রদ্ধাঞ্জলি অর্পণ করতে এখানে আমরা এসেছি। এসে দেখি যে অত্যন্ত বাজে অবস্থায় এই মূর্তিটি এখানে আছে। আমাদের সমস্ত কর্মীরা মিলে আজকে মর্মর মূর্তি পরিষ্কার করি এবং ফুলমালা দিয়ে যথাযোগ্য মর্যাদায় ওনাকে শ্রদ্ধার্ঘ্য নিবেদন করি। সমস্ত রাজ্যবাসীর প্রতি এই মহারাজার জন্মতিথিতে আমরা ওনার প্রতি যে শ্রদ্ধা, এই শ্রদ্ধা নিবেদন করার জন্য আমরা তাদেরকে অভিনন্দন জানাই। সাথে সাথে সরকারের কাছেও আমরা দাবি রাখি, প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি, রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, যারা ঘটা করে টার্মিনাস ভবন উদ্বোধন করলেন এই মহারাজার, বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুরের নামকরণ করে, এটা শুধুমাত্র মানুষকে একটা রাজনৈতিকভাবে গিমিক দেওয়ার জন্য এটা যেন না হয়। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi chayawi naiwi tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর।